Érase una vez un señor que tenía un molino. Vivía en él, pero un día se murió. Pero antes de que se muriera, a sus tres hijos les había regalado cosas. A uno le regaló su molino. A uno a un mono. A otro a un gato. Al que le regaló al gato, dijo: ¿yo qué voy a hacer con este gato si no vale para nada? Y el gato le dijo: si me das unos guantes de piel, botas altas y una espada afilada, te demostraré lo útil que puedo ser mi amo. El dueño le dio todo lo que él quería y entonces el gato se fue. Cuando llegó al bosque vio unas perdices. Como estaba muy cerca de ellas, despacito, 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 las cazó. Entonces las metió en un saco. Y cuando llegó al castillo del rey, dijo: vengo de parte del marqués de Calabas para regalarle una cosa. Porque como sabía que le gustaba mucho, pues les regaló las perdices. El rey se puso muy contento. Otro día se encontró a su dueño desnudo, bañándose. Y entonces vio a una carroza y dijo: ¡socorro, socorro! ¡Mi dueño está desnudo! ¡Le han robado la ropa! Como lo oyeron, pues vinieron. Y el rey, como se acordaba del regalo de las perdices, les regaló un traje. Y entonces vieron a unos campesinos. Les dijo el gato en secreto: cuando pase la carroza, decir que esto pertenece al marqués de Calabas. Y entonces, cuando pasó la carroza, dijeron: esto pertenece al marqués de Calabas. Y el rey pensó que era muy rico el marqués. Y el gato pensó que como eran muy ricos, necesitaban un castillo. Y se fue al castillo de un ogro que vivía ahí cerca. Y el gato con botas le dijo: a ver si eres capaz de convertirte en león. Y el ogro le dijo: pues claro que sí. Y se convirtió en león. ¡Guau! Eso es muy fácil. Seguro que no eres capaz de convertirte en ratón. Y se convirtió en ratón. Y el gato le cazó y se lo comió. Y entonces vino el rey y su hija. Dijo el rey: ¡qué grande! Pues entonces se casará con mi hija el marqués de Calabas. Los dos se casaron y comieron perdices y vivieron en el castillo para siempre. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado. Por la chimenea un cohete se esfumó. Suscríbete. Apareció. Visita mi canal. Espejito, espejito, tienes aquí en la tierra la más bella de todas. Estoy recogiendo flores para llevar a mi abuelo.